On the day when the earthquake and tsunami hit Japan, not only adults but also children faced difficulties comprehending what had happened. Save the Children launched a large-scale emergency response, providing relief to children and families. Within hours, Save the Children was on the ground responding. We set up child-friendly spaces across affected areas, providing a safe place for children to play with their friends. At the child-friendly space, children enjoyed playing freely and had a wonderful time. We also provided needed materials to families who had lost everything, and we distributed 3,400 back-to-school kits to children. In May 2011, following the initial emergency response, we scaled up our program. We put together a long-term recovery strategy and secured the resources we needed to implement our recovery program. Save the Children's 5-year recovery program focuses on child protection, education, and creating child-friendly communities. The purpose of these projects are to help children's emotional and psychosocial recovery, to support their education, and to encourage their participation in the recovery process. In the past year, we reached 30 different communities in Iwate, Miyagi, and Fukushima prefectures. 1 year on in Rikuzen Takata, Iwate Prefecture. There is still a tremendous amount of rubble, even though 1 year has passed. Akari Otomo, 15 years old, had been living at an evacuation center since her family's house was washed away by the tsunami. Akari met Save the Children staff at the child-friendly space at the evacuation center and often played there. いらっしゃいって、さっと入れるし、話が尽きないっていうのかな。いろんなキャラの人がいて面白いし楽しいから居心地いいなって思います。物資とかでたまにおもちゃとかお人形とか入ってきて、でそれ運んだりとかもしてたんですけど、何時からだよって言うとちっちゃい子が集まってきて、お人形とかで遊んだりとか、男の子だったらボールとか風船使ってサッカーとかやってたり。Akari still has a good relationship with us, even after the child-friendly space was closed. 楽しく関わり持ってもらってたから、この関係続けていきたいなと思って。In order to rebuild communities that are safe and friendly for children, Save the Children is promoting children's active participation in the recovery process. Last June, we set up child-led clubs for children in the affected areas, giving children opportunities to speak out, to share their ideas, and to contribute to the recovery plans. Save the Children organized the Tohoku Children's Summit in Sendai in November 2011. Over 100 children from 3 different areas participated in the summit. Akari Otomo joined the summit as a member of Rikuzen Takata's child-led club. 私、学校とかでもあんまりクラスで話す時とかも手を挙げて意見言うような人間ではなかったっていうか、例えば他の人とかも意見交換したりとかして一つのものをどんどん良くして作り上げていくっていうのがすごく
いいことだなって楽しいと思ったから。To showcase their ideas for the recovery plan, the children built a model of a dream hometown for public exhibition. 大人にばっかり任せきりにするんじゃなくて、自分たちがこれから生きていく街なんだから復興に携わっていきたいっていうのはあります。There is still a long way to go in rebuilding the affected areas. But we keep promoting children's active participation in the recovery process, listening to their opinions, and providing them with opportunities to present their ideas to local and national government. In addition to Save the Children's direct interventions, an increasingly significant part of our recovery program focuses on providing assistance to local organizations and associations. We encourage local communities to support the children in the area. Save the Children is supporting a local NPO, 地球の学校, a school of the earth, to run a mobile library for children in the affected areas. Here at Kobato Kindergarten, Miyagi Prefecture, the children were excited on the yellow bus with a mount of books. 絵本がいっぱい載っててかっこいい、嬉しい感じ。もう朝目にした時から子どもたちすごく嬉しくて、もう目がキラキラで、もうすごくどれにしようかなって喜んで選んでました。本当に夢があってすごく楽しいひとときでした。ありがとうございました。Toru Chiba, a chairman of the NPO, emphasizes that their activities are strengthened and expanding after having support from Save the Children. 運営にあたっての助言はもちろんなんですけども、資金的な面で絵本バスも例えばもう息切れしてしまって、もう我々だけでは途中で終わっていたと思います。セーブ・ザ・チルドレンさんがサポートしてくれるということで絵本バスも手に入りましたし、こういった形での絵本の間もできましたし、不安感がなくなりましたね。This is Hirobuchi Elementary School. The school was used as an evacuation center for local communities. 今、強い揺れが来ています。すぐに机の下に潜ります。揺れが強いので頭巾もかぶってください。The school often had carried out disaster drills even before the earthquake happened. After going through the massive disaster, they strongly feel the need for further disaster risk reduction education. 実際に地震が起きたとかやっぱり大人もそうですが子どもも慌てますので、日頃から訓練して落ち着いて行動できるようにするためには大切だと思います。Save the Children has provided school lunches and disaster hoods at this school. なんか防災頭巾の方がなんかいいと思う。かぶりやすい。防災頭巾は柔らかくてすぐかぶれて、物が落ちてきた時跳ね返すような力を持っているので。訓練をするのは大事だと思いますか？はい、突然起きた時にちゃんと行動できるようにだから、だからいいと思います。自分の命は自分で守る姿勢と能力を、身につける、そこまで、何回も何回もやる必要があると思います。セーブ・ザ・チルドレンさんにはいろいろいただいたり、あるいは奉仕産業していただいているので非常に感謝しております。今からは物から人へということで、でいれば専門職とかですね、いろんな分野で活躍している方に学校に入ってもらってお手伝いいただければ。Disasters are highly unpredictable. In order to protect children from a disaster, it is important for children to be educated about the disaster and how to protect themselves. 1 year on in Tohoku,
will listen to what affected communities had to say. もう忘れ去られてしまってるんじゃないかという孤独感とか疎外感が一番怖いんですね。ですから世界中がまだまだ忘れてないよ、これからもずっと支援し続けてあげるんだよ、くれるんだよっていうのが分かるだけでもほっとしてくれますし、やっぱりちっちゃくてもいいから自分の家に住みたいですよね。そうですね。条件反射みたいぐらいまでいければ、今後予想される大きな地震でも子ども自身で判断して的確な行動が取れる、そこまでいければいいかなと。この1年思ってるのは、地震が起きても絶対誰も不安にならない街作りたい。本当に今回思ったのは、家族をみんなに大切にしてほしいなって思いました。街も人も元に戻るってことはないと思うけど、また私たちの今生きている人たちの力で田方を作り上げていけたらいいなって。 Save the Children is committed to hearing your voice.